Mae'n braf iawn croesawu Catrin nôl i'r gegin. Siwr wyt ti, Catrin? Fi'n iawn, diolch. Mae'n neis cael bod nôl hefyd. Bendant. Ni wedi mwynhau wrth gwrs yr holl reseitiau ti wedi paratoi o dy gartre di yn y gegin. Diolch fawr. Wel, oedd e'n rwydd coginio, ond challenge oedd i ffilmo. Ond na, mae fe'n neis bod nôl yn y studio. Felly, beth sydd dyn ni heddi yw'r receit ar gyfer y barbecue. Mae'r tywydd wedi troi arno ni yn anffodus. Ydy barbecue yn y garage? Yn y garage. Mae rhywbeth oedd hyn yn gred hefyd gyda'r gridill ffordd hyn gallwn ni goginio yn tŷ, ynddo fe. Felly, skewers Ffowlyn sydd dyn ni gyda fel blas Mecsicanaidd. Felly, ni'n mynd i fod yn defnyddio'r Ffowlyn y fron fan hyn, wedi torri rein mewn i ddarnau, dim rifa, achos ni ddim moyn i'r Ffowlyn i sychu, ond hefyd ni moyn i fe fod yn swper cyflym a goginio'n weddol cloi hefyd, so felly dim rifa awr hefyd. So, maint canolog, ynddo fe. Felly, i gadw reina nawr a blas neis, a hefyd i sicrhau bod e ddim yn sychu ar y barbecue, mae eisiau ni faraneiddio. Felly, ar gyfer y marinade, mae eisiau'r olew olewydd dyn ni fan hyn nawr. Lyflu, mae hwnna'n mynd mewn. A wedyn mae dynnu'r spices gwahanol. Nawr, cumin sych, mae'r pethau hyn i gyd falle sydd dynnu yn y cwbwrdd yn barod. A wedyn y paprika wedi fygu. Felly hwnna mynd mewn. So blasau cryf, ond sy'n mynd i... Mae Ffowlyn yn gallu fod bach yn ddiflas. A mae'n dod ar blas yn fyw i dy dafod di. Ydy. Nawr, darn o arlleg hefyd, dibynnu faint i ti'n hoffi. Fi'n mynd i roi un cyfan mewn fan hyn, y fe. Tair y miwnedd. Ydy, a fel fi'n gweud, jyst bod ni'n cael bach o digon o ddŵr a mae bach o spice yn hwn, y fe. Jyst bod ni'n... A falle peidio rhoi cusan i'r gŵr neu rai gyda'r nos wedyn. Ie, mae eisiau mintys ar ôl hwn fi'n credu. Os. So, felly cymysgu hwnna mewn, a wedyn y lime fresh. Nawr, eto blas hyfryd, mae hwnna'n mynd i dorri trwy'r cyfoth y spices fan hyn nawr, i gyd yn mynd mewn fan hyn. A wedyn, na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw gadael hwn am gwbl oriau os wyt ti'n gallu yn yr oergell, jyst i'r cig i gymryd y blas y spices yn ei gyd te, a hefyd, mae fe'n mynd i wneud siŵr bod y cig yn feddal. A jyst i orffen, y perlysiau, mae dy fi thyme fresh fan hyn a'r coriander, fi'n dwlu ar coriander, mae hwnna'n mynd i weddi'n ddad ar blasau yn ei gyd. Felly, cymysgu fan hyn nawr, fi'n mynd i gael y gridill mlaen fan hyn, a beth sy'n gret yw mae'r olew wedi cael ei roi yn hwn yn barod, felly dim eisiau ni i roi... Mae fe'n mynd i sicrhau bod e ddim yn mlylennu i'r barbecue neu i'r gridill. So mae digon olew yn y bowl yna. Os. Felly, dychmygu nawr bod ni wedi gadael hwn am ryw gwbl o oriau, a wedyn mae dyfu'r skewers. Nawr, tip da yw i wneud siŵr bod rhain yn y dŵr am ryw hanner awr cyn roi nhw ar y barbecue mwyn sicrhau bod nhw ddim yn llosgu. A wedyn, na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw adeiladu'r skewer. Nawr, mae amrywiaeth o lysiau hyfryd y fi fan hyn, y papurod coch a'r melyn, a wedyn yr winons coch. A tip da arall yw, jyst ddim i roi nhw rhy agos at ei gilydd, achos i ni ddim moyn bod y cig ddim yn coginio a bod darnau amrwd. Wel, yn wedi gyda'r cyw neu Ffowlyn ma angen mor ofalus yn dos. Felly, jyst adeiladu, wneud siŵr bod nhw ddim rhy agos, mae dy fi'r winons coch fan hyn hefyd. A wedyn darn arall falle o Ffowlyn. Catrin, beth sy'n taro fi yw, mae'n weithgaredd hyfryd i wneud, os oes plant â chi neu wyron. Wel, ydy mae e. Mae'n... A hefyd, os dim rhaid i chi roi gymaint o spice ynddo fe, gallai ti i leihau hwnna, falle jyst rhoi ychydig o berlysiau, ond fi'n siŵr bod nhw'n joio fe ty beth. A fel ti'n gweud, adeiladu hwnna, lot o sport ynddo fe. Felly, na i jyst symud rein mas o'r ffordd nawr, a fel fi'n gweud, i fynd gyda hwn nawr, yn hytrach na gweini mewn rolyn arferol, mae dynnu'r tortillas. Felly, jyst i wneud y barbecue bach yn wahanol, a mae rhaid i ni gael, wrth gwrs, guacamole, so avocado dyn ni fan hyn. Newch siŵr bod hwn yn weddol meddal, dyn nhw ddim yn neis iawn unwaith os nag nhw yn feddal, ynddo fe, tmod? So felly, na gyd sy'n eisiau wneud yw stwnsio hwn nawr i gyd ei gilydd. A wedyn, ychydig o shibwns, halen fan hyn, ychydig fwy o'r coriander, a wedyn ychydig o'r sydd leim. A wedyn, y gyd sy'n eisiau gwneud wedyn, yw fel fi'n gweud, yw adeiladu'r cyfan. Mae dynnu'r tortilla fan hyn, wrth gwrs. Stwnsio hwn i gyd ei gilydd. Nawr, i fi wedi dod â bach o'r chili mewn heddi.
Felly hwnna'n mynd mewn fanna. Ychydig o'r avocado ar ei benne. Na falle bod ti'n mynd i flasu nawr, Yvonne? Wel, na i flasu unrhyw bryd ti moyn i fi, Catrin. Ond mae hwnna'n mynd fanna, a wedyn fel fi'n gweud, maen nhw dyfu fan hyn yn cynhesu. A gallwch chi gadw nhw yn y ffwrn hefyd, os i sicrhau bod nhw ddim yn oeri, ynddo fe? A wedyn, y ges i eisiau gwneud i roi hwnna ar ben, ychydig o sour cream, falle, jyst i wneud siŵr bod e ddim rhy speislyd, ychydig o'r tomatoes, a beth ti'n meddwl? Swper bach syml a iachus. O, mae'n hyfryd iawn, Catrin, mae'n rhaid fi weid. Y popeth wedi bod yn lan iawn fan hyn, blasus iawn. Diolch o galon, Catrin, tip top.